Pamiarsa, panarka pemerintah indik panglimbakan ekonomi ring kuartal kaping tiga pantara -2 kantos 0%. Yadiastun sapunika, ring kuartal kaping tiga puniki kantun sukil manggihin panglimbak ekonomi sane positif. Ngarepin skenario pinih kaon ring kuartal kaping tiga puniki, samian angganing patut maupaya becik, inggihan widang swasta, pemerintah miwah krama. Praktisi ekonomi saking Fakultas Ekonomi dan Bisnis Undiknas University, Doktor Agus Freddy Maradona maosang, ring kahanane mangkin pemerintah prasida dados dasar panglimbak ekonomi majalaran belanja pemerintah. Artosnyane, pemerintah sepatutnyane digelis ngamargiang belanja barang. Salami pandemi puniki, akeh belanja barang miwah jasa sane nenten kamargiang olih pemerintah. Sangkaning sampun ngranjing ring era baru, sampun sepatutnyane pemerintah nenten malih ngandegang belanja barang miwah jasa. Kategesang malih, pemerintah mangda digelis ngamargiang belanja barang miwah jasa, napi malih ring widang tiosan sampun ngamargiang penurunan suku bunga acuan olih Bank Sentral pinaka utsaha nepas kahanan resesi. Rumasuk tumpuan utama samian parikrama perekonomian Indonesia sane mangkin wantah pasar domestik. Ipun nyelehin ekspor durung prasida nglimbak, pariwisata majeng wisatawan asing taler durung kabungkah. Kaaptiang majeng para pelaku usaha sane polih ngandegang parikrama investasi mangda nenten malih sakadi punika. Sakewanten, yening investasi prasida becik kamargiang ring kuartal kaping tiga puniki, prasida manados silih tunggil penepas miwah ngirangin tingkat keparahan resesi. Napi malih makeh fasilitas sane sampun kawehin majeng pelaku usaha, minakadi insentif perpajakan miwah suku bunga sane alit. Suardika, Bisnis Bali, nguningayang.